Udah, Jero. Matulak. Matulak mangkin warna tiga. Ampun. Panca Tirta. Panca Tirta, Jero. Panca Tirta. Panca Tirta. Matulak mangkin warnan titiang. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Né mangkin walinin titiang ngrembayang ring para sanak sadaya, maha warga Pasek sareng sami. Betara Tri Napak Bali. Yaning gumanti warna titiang ring sanak sadaya maha warga Pasek sareng sami. Ri sajeroning kasengguh Ida Betari Tri napak jagat Bali Dwipa. Sulung Hyang Geni Jaya. Atur uningayang titiang Ida Hyang Betara Tri napak jagat Bali Dwipa. Sané kapertama wantah Ida Hyang Empu Geni Jaya. Hyang Putra Jaya. Kaping kalih. Nglantur atur uningayang titiang sané kaping kalih, sané napak jagat Bali Dwipa, wantah Ida Hyang Empu Putran Jaya. Déwi Danu. Kaping tri. Sané mabisika Ida Hyang Déwi Danu, wantah Ida sané pinih untat di sajeroning napak jagat Bali Dwipa. Nangun yoga. Maring bangsa. Disampun raris Ida Hyang Batara teri napak irika ring jagat Bali. Wantah makasami nangun tapa barata samadi. Mungguing genah mayoga Né mangkin atur uningayang titiang, makalinggih Ida Hyang Batara teri nglarang tapa barata samadi. Maring puncak giri Telangkir. Maka cendeknyané lungguh Ida nglarang tapa barata samadi, wantah irika ring puncak Gunung Toh Langkiré. Arih iku makayun nyuda. Bali Dwipa. Yaning manut tetujon Ida Hyang Batara Teri, nangun yoga irika ring jagat Bali. Gumantin Ida mapikayun nyuda ngruat jagat Bali Dwipa. Kala Ida nangun yoga. Nggih, né mangkin atur uningayang titiang. Di sajeroning Ida nglarang tapa barata samadi. Maring puncak giri Telangkir. Cecenduk lungguh Ida ngalarang yoga, malinggih irika ring puncak Giri Toh Langkire. Nuju candra nyuar kaleman. Napi malih di sajeroning Ida Hyang Batara Trinangun Yoga, di kalaning kasunarin antuk Ida Sang Hyang Swatengsu. Anggara Kliwon Yéning manut ri sajeroning dina, dina kalaning punika wantah dina Anggara Kliwon. Nah. Mungguing uku Mangdene prasida tatas di sajeroning Ida nglarang tapa barata ri sajeroning ukune, boya kewenten tios wantah wuku Kulantir. Sasih Panca Duk puniku. Tur maning taler inggihan sasihe boya kewenten tios wantah ri sajeroning sasih kapanca. Antuk Yogan Ida. Ih, Dewa Ratu Agung, uningayang titiang, dahating pageh inggihan payogan Idane. Sareng tiga. Nangun kerti. Maka pamekas Ida sareng tetiga, Ida Hyang Empu Geni Jaya, Ida Hyang Putaran Jaya. kelawaning Ida Déwi Danu, dahating pageh payogan Idané. Kancil ditu. Giri Wih, Déwa Ratu Agung, tanpa samandana, makadi Gunung Toh Langkiré, sigar kiduk kalaning punika.